Awˬ lawn peuˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve hk'e le, teˇ shiˉ hkawꞈ nyi a shu yawˇ ve kanˉ aꞈ te leh, maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh, teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a ponˬ taˉ peuˬ ve law. Hk'e k'o, chi teˇ ha pa k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui June ha pa, ha pa hkawꞈ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˇ shiˉ cawˬ ve yoˬ le. Lehˬ June ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi a htaꞈ tanˬ leh awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ngaˇ shiˉ teˇ shiˉ, 29 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh awˬ vuiˬ yuˬ laˇ shiˍ k'ai sheh k'ai taˉ laˇ ve, lehˬ caˍ laˇ taw laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui loˍ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ naꞈ laˇ taˍ ve pa taw, lehˬ daꞈ kehˬ ve awˬ nyi chi teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ ve geh teˇ geh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ mehˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi June ha pa ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ, oˉ k'oˍ peu bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ la chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, lehˬ ceh cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ, lehˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve pa taw kaꞈ ha lehˬ jaˇ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ tehꞈ, laꞈ k'awꞈ caˇ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ caˉ daꞈ leh shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ a ciˉ k'awꞈ hto daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui a suh teˇ shiˉ htaˇ shiˍ piˇ kaˇ piˇ a ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve ngaˬ hui awˬ htuˇ shiˉ nyi hpehꞈ ve law le, LTS awˬ nyi naˉ. Hk'e k'o, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ htuˇ shiˉ nyi gaˬ laˇ k'o hk'e ngaˬ hui Liꞈ hpu maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, caˉ daꞈ ve nehˬ teˇ hpaˍ, caˉ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve, lehˬ awˬ g'aˇ awˬ suhˉ htehꞈ piˇ ve geh teˇ geh bon lawˬ piˇ ve hk'e le, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ hk'a dehꞈ k'o hiˉ yeˬ huˉ yeˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpu tanˇ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ shaw ve teˇ hpaˍ g'a te laˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ hk'e ngaˬ hui geh lo yawˇ maˇ laˬ k'oˆ sheˉ htawˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi teˇ pawˆ shaw g'a ve hpu tanˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ htuˇ shiˉ nyi awˬ pon g'a tanˇ piˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma hk'a dehꞈ gu ve awˬ hk'aw lo, nyi ma hk'a dehꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a te leh, ngaˬ hui ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ leuˉ leh uiˍ la mvuh la leh G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, aˬ mvuhˬ teˇ hkui hpu tanˇ shaw la ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh, hk'a dehꞈ k'awꞈ tanˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui caˇ oˇ lonˉ shaˍ peu laˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shiˉ nyi kanˉ hto ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ te ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ htuˇ shiˉ nyi awˬ hk'aw lo shaw g'a ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nehˬ hiˉ nehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ leh hk'e hpu tanˇ teˇ hpaˍ hk'e, aˬ htoꞈ ma htaꞈ yehˇ le k'oˆ k'o, BTh leh M.Div henˇ chehˇ ve lehˬ, liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ ve aꞈ, liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ g'aˇ ve aꞈ hk'aˬ ma ga piˇ le k'oˆ k'o, liꞈ henˇ hpfuhˇ teˇ g'aˇ ve aꞈ hkawꞈ shehˉ htehꞈ ga piˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ yoˬ. Hkawꞈ shehˉ htehꞈ ga piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, ponˬ taˉ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ shaw g'a ve hpu chi hk'aˬ ma le k'o, awˇ ha hkawꞈ shehˉ k'awˇ meunˍ hkawꞈ hiˉ leh hiˉ htehꞈ g'a ve law. Awˇ ha hkawꞈ shehˉ k'awˇ meunˍ hkawꞈ hiˉ leh hiˉ htehꞈ g'a ve law. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˇ ha leh awˇ shehˉ htehꞈ chi awˬ hk'e, yaꞈ shehˉ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, BTh teˇ htehꞈ leh M.Div henˇ chehˇ ve liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ hpfuhˇ g'a ga piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ hpawˇ 2025, 2026 awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo liꞈ henˇ chehˇ ve liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ chaw hk'a peu-eˬ chi teˇ hkui awˬ hk'e yawˇ awˬ htaiˍ shehˆ htaiˍ g'a k'oˆ tuˬ le, awˬ moˍ shehˆ moˍ pehˬ leh awˬ hk'e g'a henˇ chehˇ ve law. Oˇ ve awˬ hk'e LTH teˇ htaiˍ awˬ hk'e 123 g'aˇ ceˇ, BTh teˇ htaiˍ awˬ hk'e 49 g'aˇ, M.Div teˇ htaiˍ awˬ hk'e hiˉ g'aˇ, hk'a peu-eˬ 180 g'aˇ ngaˬ hui liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui henˇ chehˇ ve ceˇ. Aˬ mvuhˬ shawˉ paˍ nyi k'o awˬ hk'e, aˬ mvuhˬ suhˍ ha pa hiˉ ha pa hk'e teˇ ca cawˇ la naˍ maˇ sheˍ le. Oˇ ve awˬ cheˬ pa awˬ yanˇ teˇ hkawˇ henˇ tuˬ ve yaw M.Div, M.Min leh awˬ hk'e B.Min chi ve teˇ moˍ k'awꞈ la laˇ k'o, laꞈ hk'e 200 hpaˆ lehˬ k'ai la hehˉ tehꞈ cuˇ yehˬ yaˇ teˇ g'uiˬ chi hk'e, chi hk'e ma ma k'ai tuˬ ve naˉ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu shaw g'a ve hpu tanˇ chi awˬ hk'e, suh teˇ shiˉ ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ k'o hk'e le, juˬ shiˍ hpfuhˇ k'oˆ ve ceˇ, liꞈ henˇ hpfuhˇ naˉ, hkawꞈ shehˉ hkawꞈ shehˉ g'a ga piˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Leh chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˉ nyi teˇ hk'awꞈ ponˬ taˍ ve le, yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ga laˇ ve hpu k'awꞈ shawˍ a nyi ve teˇ yanˇ, 2978800 htehꞈ g'a ve ce. 297888800 htehꞈ g'a ve chaw, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ha pa hpfuhˇ piˇ ve awˬ leuˉ k'o hk'e loˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a pehˬ yehˇ taˍ ve 200 shehˇ hpaˆ ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ-aw. Hk'e k'o awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nyi teˇ yanˇ ngaˬ hui yawˇ hui hpu taˇ keu-a ve teˇ hpaˍ caˇ laˇ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ponˬ laˬ ve 2024 hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tanˇ piˇ ve chaw ngaˬ shehˇ htehꞈ g'a tanˇ piˇ taˍ ve, yaꞈ nyi hk'e le ve shaw g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ shehˇ htehꞈ g'a tanˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui g'a ve hpawˇ lo lehˬ budget k'awꞈ nyi leh awˬ hk'e yaꞈ hk'aˬ nawˇ yaꞈ hk'aˬ nawˇ k'awꞈ shawˍ leh awˬ hk'e g'a k'awꞈ tanˇ piˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, ngaˬ hui KLBBS, KLB vaˇ awˬ k'aw paw KLB nehˬ siˉ weˉ awˬ pon k'o hk'e ngaˬ hui 40 yaꞈ hk'aˬ nawˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hpaw chaw lonˉ k'o 30 yaꞈ hk'aˬ nawˇ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ awˬ pon k'o 30 yaꞈ hk'aˬ nawˇ hk'e te leh yaꞈ hk'aˬ nawˇ aꞈ ngaˬ hui hpu tanˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi leh g'a k'awꞈ piˇ ve hk'aw lo 130 shehˇ hpaˇ hk'e ngaˬ hui g'a tanˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ tcuh liꞈ htoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve law k'o hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ yanˇ hk'a biˇ te leh maˍ chehˇ ve hk'a shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ bon cuˇ yiˍ k'awꞈ caˉ leh henˇ chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ le Insein MIT liꞈ hpu cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo g'a henˇ chehˇ ve cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo g'a henˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o chaw kaˬ lo chehˇ leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo henˇ chehˇ shaˍ ma mvuhˇ raˬ leh hk'e k'o chaw kaˬ lo chehˇ leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo caˉ daꞈ leh liꞈ g'a henˇ chehˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ ve naˉ. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ ha pa hpfuhˇ geh teˇ geh yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve BTh teˇ htaiˍ leh M.Div henˇ chehˇ ve teˇ htaiˍ ga piˇ ve chaw hk'e, yaꞈ nyi neˉ hui tanˇ piˇ ve ha pehnˇ ve hpu tanˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw le, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve geh teˇ geh, yaꞈ nyi Laˇ huˍ liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ aꞈ dawˇ nawˇ ve aˬ htuˇ shinˉ nyi awˬ pon aˬ mvuhˇ teˇ hkui hpu tanˇ shaw la ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ chehˇ gaˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a k'awꞈ tanˇ piˇ sheˍ tehꞈ, aˬ htuˇ awˬ nyi aꞈ caˉ daꞈ leh awˉ lawˉ peuˇ teˇ law chi hk'e k'awꞈ hto laˇ shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ lehˬ ngaˬ hui July ha pa, ha pa suhˍ maˬ teˇ maˬ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ shiˉ hpehꞈ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ cawˬ ve mehˍ. Pawehˇ caˍ awˬ pon kaꞈ nyi ma gu ve geh teˇ geh hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui aˉ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'e k'awꞈ gu taˍ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ ma le k'o ngaˬ hui shiˉ k'aw jeˬ bon lawˬ ve lehˬ, June ha pa awˉ lawˉ peuˇ teˇ shiˉ aꞈ te leh hk'e ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˇ shiˉ teˇ shiˉ hk'a gaˬ yoˬ naˉ. Teˇ shiˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui g'a te laˬ chehˇ ve hk'e le chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˬ k'a bon lawˬ tuˬ ve yaˇ kawehˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ cawˬ yehˬ k'a teˇ hpaˍ ngaˬ hui shehˆ haˉ cawˬ ve le. Shehˆ tiˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le 29 nyi, yaꞈ nyi shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ le, shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ suh iˉ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 5 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shiˉ loˍ shehˇ lo chehˇ ve saˍ laꞈ ma dawˬ Esther yaweh ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo shiˉ k'aw jeˬ bon lawˬ ve cawˬ mehˍ. Saˍ laꞈ ma Hkiˬ hkiˬ htuˇ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon leh oˇ kaˬ lo ngaˬ hui shiˉ loˍ shehˆ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 5 naˍ riˍ suh iˉ hpehˇ ve teˇ yanˇ gaˬ laˇ k'o, saˍ laꞈ ma ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ kuiˬ hk'a tiꞈ gaˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 5 naˍ riˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi ceˇ iˉ lo chehˇ ve uˉ myoˇ loꞈ-e awˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ ma na jeˇ raˬ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi shiˉ loˍ shehˆ uˉ caˬ hpuiˇ dawˬ hehˉ seˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo shiˉ k'aw jeˬ bon lawˬ tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ ma Iˉsaˍreˍlaˆ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ haˉ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ te tuˬ yoˬ mehˍ le. A pa taw ngaˬ hui shiˉ loˍ shehˆ teˇ hpaˍ 5 naˍ riˍ ve yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ te leh laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ shehˆ nyi k'o 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve k'oˆ ve, hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Uˉ caˬ hpuiˇ dawˬ hehˉ seˍ ve yehˬ k'a shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ shiˉ k'aw jeˬ bon lawˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ yehˬ suˍ nawˬ hkanˇ shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ ve uˉ caˬ leh ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma ngehˬ le, saˍ laꞈ ma ngehˬ le sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. G'awˬ hkoˆ myoˇ teˆ lo chehˇ ve uˉ iˉ caˆ dawˬ nuˉ laˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ ma dawˬ nuˉ raˬ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ, shiˉ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ve yehˬ k'a awˬ hk'e awˇ yehˬ cawˬ ve law. Awˇ yehˬ oˇ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ yehˬ chi hk'e eˍ yaˍ lo chehˇ ve dawˬ maˍ laˍ hteˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo lehˬ, shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 5 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ bon lawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ. bawˬ hkawˇ ba hui lo chehˇ ve lehˬ, uˉ chiˉ moˍ leh dawˬ naˉ sheˍ, uˉ chiˉ moˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'e, shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Sheh k'ai tuˬ ve awˬ hk'e, saˍ laꞈ lonˉ le ceˇ, saˍ laꞈ lonˉ awˬ to sheh k'ai tuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ maˬ hk'e Shiˉloꞈ teˇ hk'e ngaˬ hui saˍ laꞈ uˉ Daˍviˆ lawˇ yehˬ k'a bon lawˬ tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ ma Christina sheh k'ai laˇ tuˬ ve geh teˇ geh, awˬ nu teˇ yehˬ hk'e ngaˬ hui KLBA hkawˍ vaˇ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ lonˉ lawˬ boˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo shiˉ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ ma Hkiˬ Hkiˬ Htawˇ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, laˬ tuˬ ve shiˉ ngaˇ nyi leh shiˉ peuˬ ngaˇ nyi lehˬ, ha pa suhˉ awˇ nyi suhˍ ha pa 2025 shiˉ ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui pa hoˇ lo chehˇ ve uˉ shaˉ hkuiˉ dawˬ mehˉ leˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ cawˬ ve mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ ngaˇ nyi oˇ ve bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ ve geh teˇ geh, k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e ngaˬ hui Shiˉloꞈ shehˆ leh ceˇ iˇ teˇ hk'awꞈ le hk'a shuˍ le, Shiˉloꞈ shehˆ leh ceˇ iˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh Shiˉloꞈ shehˆ chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi a kaꞈ shawˍ k'o shehˆ kaꞈ shehˆ tiˉ, ceˇ iˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw hk'e ceˇ cawˬ yaˇ awˬ hk'e nyiˇ kaꞈ nyiˇ nyi g'a k'ai tuˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ taˍ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Lehˬ chi awˬ kaˍ lo ngaˬ hui yehˬ k'a bon chiˇ mvuh gaˇ ve, yaˇ paw nyi te gaˇ ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, lehˬ shehˍ nyi haˉ awˇ nyi haˉ maˇ heˆ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bon lawˬ gaˇ k'o kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ tawˇ caˇ la hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ nu teˇ maˬ hk'e ngaˬ hui loꞈ la hpeꞈ teˇ hk'aˇ lo yehˬ miˉ teˇ hk'aˇ lo lehˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu teh ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ leh Liꞈ hpu tawˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ k'o maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ k'o hk'e ca na la puiˉ jaˇ k'o ma. Hk'e k'o, teh ve awˬ yanˇ k'o hk'e hk'a dawˇ nawˇ te teˇ yehˬ teˇ k'oˆ teˇ k'oˆ k'awꞈ yuˬ k'oꞈ e laˇ leh hk'a dehꞈ g'aw laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Law k'o cawˬ a shiˍ law le, awˬ hpaˍ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ shiˍ law. Maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'uiˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ co ha pa awˬ leh teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ k'oꞈ pui ve htaꞈ taˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui LBC mawˇ htoꞈ leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ a veuˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 13.